Malawi Brief. Tikupasirani programu ya chidzulo lero pa 24 February 2026. Mtsogoleri wa dziko lino walamulira kuti pachitike kafukufuku watsopano wa ndege imene inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Achilima ndi anthu ena 8 kuja kunthungwa kudachitika ngozi, ndipo wina aliyense amakhala ndithu akutsatira nkhani padachitika kafukufuku ndi anthu osiyanasiyana mdziko muno, manso ngakhale ni ndege okunja ndi anthu ena samakhutirabe. Ndiye pakhala ndithu pakukambidwa nkhani imeneyi mooneka kuti anthu ali mchidwi, anthu osiyanasiyana mdziko muno kuphatikizapo ena ochita ndale. Ndiye tsopano zamkomera mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti kafukufuku ameneyi ndikulamulira tsopano kuti achitike. Ndiye ndondomeko yake ikhale yonena kuti ku parliament kuja ndikumene kukhale commission of inquiry nduna ya zachuma kuti Friday akamabwera ndi chithumba chija kapena kuti national budget mmene mwayikemonso ndalama zochuluka kwambiri zimene zikhoza kuwunikiranso kuthandizira kafukufuku ameneyo. Ndiye ife timafuna tidziwe kuti inuyo mukadakonda kuti kafukufuku ameneyi ayende bwanji, akunkuya kuti musakhale andale. Inu mukuganiza bwanji madzulo ano? Timve maganizo anzika tsopano. Tafotokoza kwambiri, tifotokozeranso chifukwa nthawi yathu ndi yochepa. Pano tikhoza kuyamba kumva ndemanga zanu pakafukufuku wa ndege amene adapha Achilima komanso ndithu ndi anthu ena 8 amene adatisiya. Mwasula bwanji pala inapa? Ndasala bwino kaino. Ndikuti kumeneko tikudziweni? Amaseko kuchamama. Mutsatira television? Yes, rutsatira ngakhale abaya jama simunzeka mukamayankhula eniwo kuno kwese tinokumva. Pachitika tsopano kafukufuku watsopano president a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika alamulira choncho. Tsopano atangolamulira ndiye kuti akunkuyu anapempha kuti mukafukufuku amene musaonekemo anthu andale, potengera kuti kafukufukuyu achite ndi andalewo makamaka zipani zosiyanasiyana ku nyumba ya malamulo. Timati inuyo ngati amaseko mwayilandira bwanji nkhani ya kafukufuku watsopanoyi, komanso mukadakonda kuti achite ndi ndani kafukufuku ameneyi? Kumva maganizo anu. Kono kwambiri. Kuyankhula kwa kunkuyu konena kuti musakhala andale. Achilima tikaona adala andale. Oho. Ndipo kwina adakakhala kuti Achilima si andale sadakamwalira pangozi ya ndege. Oho. Ya, ndiye tikamakamba zinthu zina kapena kuti akakhazikitsa kafukufuku amene anthu ofunikira ndi amene ayimemenemu, osati kusankha anthu abodza ngati zija tidaona mbuyo zijayi. Chifukwa tinkatero nena kuti usankha apaku ndikovuta chifukwa chakuti munalazibusa mmene muja abodza ofuna kulitengera dziko lino kuchiwonongeko samapempherera kuti ifeyo tipeze bwino kapena timve chilungamo. Komano ndionetsetsa kuti komiti imene alisankhe ulendo umenewu ikhala yomveka ndipo tisangalala ndipo chilungamo chidziwika. Anthu cholera yapo akunkuyo omwewo ndi amene adanena ndithu ku mtundu wa Malawi nena kuti Black Box tasunga. Ndipo tawaona Jessica Bwira adachita kugona pa masofa wathu kodi amene aja koma sapenga uchita kugona ugwada kugona athawa chiyani kapena apempha chiyani ku mtundu wa Malawi kuti ayi tikati tikachite matemo iwo achafuna apise chiyani. Chifukwa zinthu zijanzochita zikiratu kuti MCP ili ali mission yofuna Chilima uja amchotsere moyo. Ndiye ifeyo tisangalala ngati Amalawi kafukufuku ameneyo akachitika chifukwa china chilichonse chibwera poyera. Alichati chimwendo amene adanena kuti adafuna kukwera nawo ndege ija ndi adanena kuti ndege adzata. Kodi amene adawauza alichati chimwendo kuti ndege adzata ndani? Azikhalemo adafuna akwere nawo ndege ijaso adauzaso chimodzimodzi kuti ndege adzata. Kodi anthu awiri amenewa ndi amene ali mchilungamo. Andi amene adakatenga Black Box kuchikangawa kuti amodzi kunkuyu anene kuti Black Box tasunga. Kodi adakatenga ndani kuchikangawa nanga uja adapa 5 million uja ndi ndani?
zimene zakunkula akuzidziwa kapena boma ili la MCB likudziwa china chilichonse ndiye akakunkula akanenonena kuti ayi mmene mumusakhala andale chilima analo ndale iwo awo pabwa ndipo mmene muja mumakhalafo anda nduna zina zidaliso muti zidali mmene muzachakwera andaleso ndiye akanena kuti musakhala andale asazembe kaya tili limodzi m'Malawi muno tiona kumene nkhani imene itere kaya wena amangidwa kaya samangidwa ife tilibe nazo vuto koma chilungamo chioneke. Amaseko mukhale ndi usiku wopambana Kasungu. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika. What's your comment? What's your reaction pankhani mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Isetu mukulankuno kwa wimbe ku Kasungu iye wimbe asinkhali Amanda comment yanu ndi yotani pankhani iyi? Ine choyamba nena kuti munthu ngati udalipo nthawi imeneyo anthu akukayikira sungasankhe munthu odapange zinthu zimenezi. Iwowo akunkuya akadangokhala chete. Ngati amwene abwera kumenewa aunena kuti ife tifuna tipangenso kafukufuku wina. Iwowo ngati pali chilungamo ngati audziwa kuti palibe chilichonse chimene chikadachitika. Iwo akadangoti ni mwayi wathu kuti tione kuti chidachitika nchiyani. Chifukwa anthu amatikayikira. Koma ukamati nzako afunane nekuti ine mfuna nichite izi iwe udali nthawi imeneyo imayikapo mawu vanthu azipitiriza tu ulakayikira. Nkutero tunkhaniyo choyamba tinene kuti bwanji awasiya amene abwera kumenewa amene aunena kuti tifuna tichite kafukufuku. Anthu amenewa amene abwereramu ndiye kuti ali ni chilungamo afuna adziwe chilungamo chenicheni chimene chidachitika ndiye anthu amene akhoza kupanga kafukufuku amenewa iwo akuwadziwa chifukwa chake anena kuti tipangeso. Ndiwo akanena kuti tisayikemo andale afuna ayikemo ndani popeza iwo adakanika kale kafukufuku amene anthu aluwa akayikira naye. Ineyo natero ndiye ndikunena kuti awasiye anthu amenewa apange kafukufuku wanthu tidziwe chifukwa chimene chidachitika nthawi imene kaya sindiwo kaya ndiyena koma chimene chimadabwitsa nchakuti kodi nthawi yonena kuti mmene alida asilikali wathu wa dziko lino la Malawi ali mkati mofufuza munthu akanena kuti tikambe tagona kaye tipanga mala pali chilungamo. Tiyeni tiwasiye wanthu yawa akusankha okha bwinobwino wanthu oti atithandize kuti tidziwe bwinobwino za ifa imeneyi ngati siwo adziwika ngati ndiwo adziwikaso zikomo kwambiri kuno kwa wimbe Kasungu tinkhalitsa Amanda azikwa. Mukhale ndi usiku wopambana bambo Amanda tathokoza kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika pa line pali yani mwaswera bwanji? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ndi yotani pa zimene tikukambirana. Ine ndi khungwa kuno kundirani. Akhungwa kundirande muli ndi flow tsopano tayambani kulankhula akutero kuti ayi ndi bwino asachita andale kafukufuku ameneyi akunkuya atero. Inu muganiza kuti ndiye ziyende bwanji? Nkhani imeneyitu ndikukhulupirira kuti ndiyachiziwikire kuti kayisatira kuchokera pakatali ndithu. Chakunena kuti munthu wina aliyense ndi wandale chifukwa amakhala ndi mbali imene amasankha kuti imutumikire ngati kapena dziko. Eze kuti ife tinasankha kuti tizembeseda ndi anthu andale ngati atsogoleri. Ndichifukwa chake tithawirenga kuti mfundo imeneyi yabwera komano sinabwere bwino. Chifukwa anthu andale wina aliyense amene ena amatha kusapota chipani kumasanganeni komanso kusapota mtsogoleri kumasanganeni koma wina aliyense ndi andale ena andale zawo za mumtima zafuna kuti anthu aziye kuti ali pali kuti. Kafukufuku ameneyi chimene chikungofunikira ndikungobweresa kubwera mafunso amene anthu ena amene anali nawo chifukwa ukayikira kutha kubwerapo potengera kuti iwo ndi andale akunkuyiwo ndi andale ena onse amene ali ndi chidwi ndi andale. Tsono ife tidziwa bwanji kuti awa si andale awa ndi andale chonsecho chimene ife tikufuna
chilungamo pankhani koma ndikukhulupirira kuti pakutapa zonse chilungamo chidziwika ngakhale bezomvetsa chisoni zoti achilima tinakonda komano zinachitika izi zatengabe nthawi ngakhale tinadziwa zoona zake sikutinso kuti tibwereza moyo wa munthu ubwerera moyo wapita zomwe munatitha kungoziona kuti ndizomvetsa chisoni kuti ndale mpakana kumafika poti anthu kubweresa mafunso opanda mayankho kuti kodi zakhala motani chabwino mina zina ndi zimene tinganene kuti zimene zinapangisa kuti mina anthu atingayikire kuti kodi chidani chimenechi ndiyo mpikisano umene unalipo anthu tizakhulupiranaso yankho lake ndi ayi tsono apanso sipakusowekera kuti anthu ena alankhulepo anthu kuti zinakayikira kale kuti palibe chimene anatithandiza akungoyenera akhale kuti awo amene akufuna kafukufuku wawo achitikire asiyeyo sanali nthawi yopanga kafukufuku anapereka maripoti kada kafukufuku ochuluka motani anapereka maripoti tinamva tinakhala ndi mafunso ena amene maripoti sanayankhidwe mwina ababa mayankho apezeka koma kafukufukuyo apange anthu amene ali odalirika ndi makafukufuku chifukwa sitikudaliranso anthu ena akoti abwere azingatiyankhira mafunso azinthu zoti mwina mayankho ake tidakali nawo konkuno tiyeni tiapasi awawampata anene zimene zenizeni zimene tinayembekezera ndipo nkhani yafika mnthawi yake nditayimira pamenepo ndikukhulupirira kuti zinthu zabwino kwaziya akhungu atathokoza kundilande mkhale ndi usiku wopambana talemekeza maganizo anu zikomo kwambiri nonse kumene zikomo pitira kumva maganizo anzika pa kafukufuku watsopano amene boma lafotokoza kuti achitike akunkuyana kuti koma asachite ndi andale inu mukuzilandira bwanji mufuna nanunso atapanga ndi ane bwasula bwanji pala inapo chabwino amene wandithu achiteka tione kuena kuti mwina timva mwasula bwanji ndaswera muli live pa Luntha Television yankhulani beni mwamphamvu amalawi amve dzina lanu kumene mwatiimbira maganizo anu ndotani mprogram ine maganizo anga ndakuti akunkuyu sanalakwitse okay ya akunkuyu sanalakwitse ubwitsa ganizo limene chifukwa andale amasokoneza ndi atengera zidani zakale okay tumvetsera ndithu bwana ndine maganizo kuti zinthuzo ayendetsenda anthu okhulupirika enieni chabwino in this case okhulupirika amene mukuganizira ndani poti tikufunafuna maganizo kuti awa ayankhula izi muganiza kuti ndani angatipangire kafukufuku amene kuti akhale wayalika kunja kuno tili ndi amabungu yosiyanasiyana amatha kufufuka kafukufuku ndithu wawo wabwino ndema ine maganizo anga ndongoti akunkuyu sanalakwitse kuti osalowe andale koma ayapeze mabungu ena achilungamo ena ake okuti ayendetse nkhaniyo tathokoza bwana dzina lanu kumene mwatiimbira ine ndi gift champion kuti kumeneko kuno ku area 23 kulilongwe mukhale ndi usiku wopambana apena ndithu ayikira kumbuyo ganizo lako nkuyu kuti musakhala andale inu muganiza bwanji pa line mwasira bwanji chabwino mukayimba tikakuyankhani imaoneka kuti ayankhidwa pompo yankhulani halo mwasira bwanji taswera kuno kayi ndaswera live pa Luntha Television ine Moses Makatudzweni ine ndi chakadewere kuno kulilongwe kulilongwe yakupezani bwanji nkhani iyi akunkuya kutero kuti kafukufuku tamulandira koma asachite nawo ndandale inuyo muganiza kuti achite nawo ndani ineyo bwana ndisaname nkhani imene akunkuyuwo akanena kuti asapange andale amene anagwetsa chilima ndi andale kapena ndi anthu oti iwamba chifukwa sinanga chilima anali wandale okay ndiri ngati iwo wakunena kuti asapange andale kuti nthawi imene anasankha iwo aye mu TV amene ankasankha mipingo aja anali andale yesa analiso amalawi kuonera kuti amene akusankha iwo ndeleloli akanene kuti asapange andale ripoti iyo imene ankatipatsa ndi andale kapena ndi anthu wamba ndiye pamenepo iwo bwana wakanena kuti ayi amene apange kafukufuku asakhala andale atanthauza yani ndiyoti pamenepopo isiya andale kwakhulupirira
ndimene ifeso amalawi tili ndi mafunso kumazifunsa ifeyo tanyadira kwambiri kuti kafukufuku waniwani achitike kuti amalawi ife tidzule choona kuti achilima china achitikira ndi chani kuti MCP naphada achilima kapena achilima anachita ngozi ndi zimene tikuti abwatise ndewo lero yabwera kafukufuku yanyuwani ayambe kututumuka anakangodikira kuti kodi amene asankhewo ndi ndani osati kungozika kuti asakhala andale ndoti winali yesa amene asankhidwa akhala wandale kaya ife amalawi pakali pano pamene tateremu chifukwa amene tinkalowetsa chipani cha DPP tinkationa kuti iwonda amene alibweretsere chilungamo pa nkhani yachili ndiye akatero asilakwira atisiye aone kuti a DPP asankha ndani kuti apange zimene zoti apange kafukufuku kapena parliament isankha ndani po iwo asatengere kuti mwina pakhala udani ndiye mapeto chilungamo sichioneka kuno kumalawi mene mumukhala mipingo mene anachitira chifukwa tonse amalawi tikuyembekeza chilungamo choti tidziwe kuti achilima china achitikira njani black box yo tione kuti anasunga vati tione tonse kuti black box ndi kena kono malipoti amene anarutsa iwowo ndi amene alipo amene apange kafukufuku tiaone kuti akufanana motani kuti ndizoona chilungamo chimaoneka chokhalu pano ndiye asatutumuke iyayi angokhala chete aone kuti anzathuwa abweretsa zotani kuti ifeso takhulupirire koma kamachuluka zoyankhula iyayi asapange kafukufuku anthu andale ndiyoti iwonso pamene pakutsekereza chinthu china kuti iyayi akutseka anzawo pakamwa kuti ife tisadziwe chilungamo kuti zolira bwana sititseka pakamwa ndife pano tikulira ndi asatitseke pakamwa iyayi sese timayembekeza parliament imene iyinde kuti tani itiuze chilungamo ndi chimene timayembekeza tife bwana kuti kuti DPP kuchedwa pati kuti lusira chilungamo chifukwa zikatero ifeso panopa tikunena chilungamo mwachita bwino programu ibwana tinene chilungamo noti ifeso tikukayikira kuti amakoti chilungamo atiyendetsera pa nkhani imeneyi kuti ife tione zoona pa imfa ya bwana amenewo ndithutu bwana wanga tathokoza tikumbuseni dzina lija ku 23 ine kuno kulilongwe cha Kadewere mukhale ndi usiku wopambana bambo Kadewere talemekeza maganizo anu zikomo kwambiri bwana wanga kupirira kumva maganizo anzika mukutenji pa nkhani zimene tikukambira nazo maswera bwanji madzulo ano ndaswera maswera bwanji wawa ndaswera madera tikulandireni mukutsatira program ndikhulupirira mfuna kusula umene pakhomo okay chabwino ayi ndikuti titenge namene amva maswera bwanji live pa Luntha Television tibule muli bwanji sa ine ndili bwino tikudziweni kumene mwayimbira ndine waiso lipiri kulilongo 25 sector 5 kusungwi alright kusungwi sector 5 ine mukutsatira program ndaitsatira kwambiri uchiyambi mpaka napanova what's your reaction akutero kuti musakhala andale mu commission yatsopano iyi mukuganiza bwanji mukhale yani kuona kwanu onsewo mndandale kupatula silikali okhaja iwo adafera ndale mwatero achilimaso adafera ndale okay akunkuyu ngandale achimwendo banda ngandale koma kuchosa chitozo ndikuchosa ndile musikuti isaipire ipirebe afuna kuti kafukufuku achitike okay ndipo akachitika anthu alankhula zitha ndiri 27 iyeresedwa koma apo zidakuchita konkluzi tidi kunyazisa bembili yachani kuti MCP okay andi zabwino ndizoipa zibisikabe chifukwa zimene akutani kuti akuchita iwo zitha okay iwo asakudubuke kanthu oyera kasoyera wera ndi mulungu yekha padziko patangati patachitika china chake chosakhudzana ndi ngozi imene ichayo chidziwika chifukwa alowawa ndi adani awo alowawanso ndi abale awo chifukwa ndi amene afuna kuti awakonze afuna kuti awayipisa anthu ake ndi ati ndi amenewo iwo avomekeze china chilichonse chimene chingachitike ndicho lingoti mbiri yachipanirani kuti ikonzedwe okay chimodzi mwecho chinacho sakayika kunja kuti akhale osusa nkhani yakenso ndidi ndimeneyi ndiwo asaime kuti ayi musakhale wandale chilima anali mbusa atsogolere ndikumvetsera chilima anali mbusa ngati adali wandale wechipani cha UDM andikuti asogozoka sika mmene mbifa chilima imweyo
ndese noti wandala sakale munde mukhala ndani chabwino ayi andu kuparliament kulibe mbusa ayi onse ngatale ndiye ngati akufuna kusankha mu parliament ndiye achose ku parliament kuja abwere nacho kuno kumudzi kuti tasankhana ndi mafumu mupite osati ati ndakasankha parliament mesekulanda lokha kwamene chona chake nchona kuti mbiri yawo ikome anthu alankhule akalankhula nkhani imatha koma papezi ngonkira ndipo ndi iwo safuna kuvomekeza chimene akubisa njani chabwino ndithudatsogoleri chonde please aye kunkuyu wangu zichevesa ndipo atseke makutu atseke maso atsegule makutu auzimu ndi authukupaya chose angosegula maso akuuzimu kuti azingomva chimene chichitekhalekile chikhale chimene ndi chakonzera mbiri yabwino chabwino ndithuti mtsogoleri izizi yakunkuyu asanama ayi chilimana liwandale maisha nilo muluzi adakwati wandu andale ajasilikali ajasituziwa kadali andale situziwa koma iwe tuziwa isa awawa akuchida chulida ngandale parliament jandale zinazo akunkuyu avomekezo kuti izi nzandale ziviro singanthacheni kodi andale kuti mbiri yawo itani kodi ikonzedwe chabwino tatero kuti mtsogoleri tathokoza tikumbuseni dzina lichakwera 25 Waisoni tiri kulilongo 25 kunsungwi mkhalendo ku sector 5 mkhalendo usiku wapambana kupitirira kumva maganizo anzika izi zimene timakhala nazo lolemba lachiwiri komanso lachinayi mwasula bwanji madzulo ano matandala bwanji aine wamphamvu kunchisi kuda nilikuwa chabwino chifuwa pache chimakugwirana tikambe nkhani imeneyi mwayilandira bwanji vuto lake chifuwa ichi chimabwera mukanguta Moses Magawa kuti mwayankha foni yanga chifuwa chimabwera vuto lindino nkhani nayilandira tathokoza nkhani nayiva bwino zedi chabwino koyamba mangofuna ndinene kuti kuonetsa kuti dziko la Malawi ndalama nzambiri makafukufuku amachitika osiyanasiyana pamene zimakathera sizidziwika ndathokoza kwambiri kuti akuti achita kafukufuku wa malemu Saulo Chilima ndimatinda akumbutsa Malawi kuti tisamayiwala adamwali anaphedwa mwana wa Polytechnic Robert Chasowa kafukufuku adathera mmalere uko kudapita sizidadziwike anamwalira wamkulu wa ACP Isa Njaunju anakatenthedwa galimoto kayukayitani koma palibe chimene chidachitika kuti nkhani zimene zija zidathera poti ndipo pesa chokomera mbuzi gunda galu ochite dziko usiku wapambana kumva maganizo anzika madzulo ano kuchokera chaku mchitsi mwasulako bwanji palaina chabwino awo akumvetsera ku television titolena mwasula bwanji mwasulako bwanji ndaswera tikanachotsatu palaina apa tinaona dzina lanu kumene mwatiimbira dzina lanu bwana mukona kuno kucholo amgona kucholo ambwanga tipatseni maganizo anu mmene mukuyitsatira program yakuti kafukufuku watsopano amene okhudza ndege imene idapha ndi anthu 8 ena akutero kuti imene isachitike ndi anthu andale inu muyilandira bwanji mimi ndichiziona chifukwa zinachitika zinapita zinatsogolera akabe pawese mtinazo ukuzisiyayo kubasokonera ziko pachaka ndomvetsera mkhalera ine yanu ikupereka mbayi mavuto sitikumva bwinobwino koma pitizani muna ledi kumatala tapa kuna kubeba mikulukirate imayangu akuti asokolera akaira akalango mutamu kubisa chisa kati mundale chifukwa kuti abayi kati mundale zikabu tazikumba na zakabu na kungozisiya yokuba basokolera ziko basi
ndicho asogolera ino asanganiza mbiri ni mizigo imwe zimakazi baza zikazitika zimakazi zikazitika zimakazi koma iwo anati bila zinazo ango chaza kitika za taba achifora akati abaika fukufuku wina ndiye mkuze wina ndiye asati ngomaka ade pamene chenge cha kubali kuna siku manga na kumwa fundi kadi interele basi oho ndiye ngapa mlauzi mobile muka kumalazi zile zinazongozishia kumana kuzikolinda bwanji basi chabwino tuthokoze kumva maganizo dzina lija that's mkoza kuchoro tathokoza utcholo mkhalendo wabwino ngwazi well kupitirira kumva maganizo anzika rasa 20 minutes mu program ino kuti titseke masura bwanje asala bwino kalino ndaswera tikudziweni pa line apa hello tchulani dzina lanu kumene mwayimbira titolena apa mwasulako bwanje ayi ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira ya ine ndine Solomon bali phone yanu ili ndi vuto hello yes ikumveka mokwera yotsika yokha pano yatsika mwati dzina ndani hello okay limene ndi vuto la network mwasulako bwanje ndaswera tikudziweni komanso pamene mwayimbira komanso makamaka comment yanu program ino ya ndichula napo wandiwindilela uno mchinji kunchinji maganizo anu ndotani abanga ndoti kitabuno kuti kafukufuku akitize sokoti amalaulizwe komwezi nazitika kuti legeja lijo maso bajili wasogolera batiko lino malemu so scouts ino zimapize kusamtendere zinajitika nditu tathokoza kumva maganizo anu ku nchinji zikomo zikomo kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani imene tikukambirana iyi pa line apa pali ena masula bwanji sasa kuno kaino ndaswera atangolengeza nkhani imeneyi ku parliament uko kunkuya naima kuti ano komano nkhani itayilandira koma isachitike ndi anthu andale inu mmaganiza kuti kafukufuku amene yachitike ndi ani mukuona kwanu kafukufuku amene apange okha aku parliament wo chifukwa document amene akubweretsa iwo aja ndi anthu onena kuti dzikoli likhale ngati likugawikana ena akunena kuti zinalowa ndani mapanga kampeni chifukwa cha malo aujeni chifukwa cha imfa ya chilima ndaonga azisie kumweko apatemba conclusion pakanafika faini okay zikomo kwambiri abero ndithu kupitirira kumva maganizo anzika well tasandi 19 minutes masula bwanji mwaisi apa loud ili kwambiri ili pa speaker ndiye ikumveka phokoso ili pa uje mafuna ndi yankule motero bwana chabwino wa muhango kunzuzu choyamba ni madabwa kuti zikutani kumeneko kuno kumeneko ku parliament iko ndikulu amene akufufuza nimangofuna ndikuze ni bwana Makawa kuti ngati anthu IMCP anavotera DPP ngati anthu a UTM adavotera DPP ngati anthu auzaja zake APP adavotera DPP chimene ankafuna kwambiri ankafuna nkhani imene munawafusa maganizo kwambiri kwake ndipo anthu amakamba kali akumwamowa ngakhale ali pabwino bwino ngakhale ali kuchalichi okay amanena kuti ifetu tidachita ichi kuti chilungamo chokha chija cha imfa ya chilima chionekere nchifukwa tidasi ngakhale ine ndi wachipanichi koma njesetse ndipotera pakuti awawa adzafukule chabwino libwere pa nkhani amene akuyankhula zonena kuti iye pasakhala ndale ine ndiona ngati angosokonekera munthu akusokonera munthu chifukwa iwo sitinawauze ife kupena iwo sanauzidwe ndi munthu aliyense wanthu amene adawatuma mbakafukuka awonse adasankha okha amene wankafunira amalawa adayesa kulira kudandala kuti uyu mwamwichiranji uyu mwamwichiranji iwo sizinakwire mtima ndena iwo akamadandaula kuti iyayi pasi musakhala ndale ine ndimaona ngati tete ngwamvetsera koma ntchito iyo yakafukufuku ichitike ndithu kuti anthu amene
limba mtima kusiya zipani zawo kukavota DPP cholinga choti moyo wanthu 80 uzafufuzidwe ndi zimene anthu akufuna panopo ndipo atatero a DPP ni 2030 boma basi tinenereta DPP takuti yachita zimene zozo kuonekera poyera osati akafukufuku oti azithira mmalire ayi koma kafukufuku abweretse mali zake azimene apezazo kuzika pambalambanda kuti anthu ako aba DPP takwinanso koma kupanda kutero ngati nawo soyithire mmalire kuta kwa DPP kumene kufa anthu onse achabwerera ku zipani zawo azavota zipani zawo mapeto ake akoza uzakhala pishu kuti chipani cha DPP chitawinenso koma anthu asiya zipani zathu kupota iwowo kuti tichulukane kuti iwowo atifukuzire za imfa ichi ndiye ine ndilosangalala atenti wasiya kunkuyu akupanga zandale pekee ndipange za chisoni chimene chinachitika kuti m'bale wathu andapita ndiwafuna ndilekeze pamene paulubamba tithokoze kwambiri ya mhango kumzuzu nanonso kubwerera kuyika ponde manga ndithu kupitirira kumva maganizo anzika tipitirebe kumva 15 minutes zimene tatsala nazo pano tikokere mwaswera kubanja pa line up Sasora kainuta bwana. ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ndiyotani andale akhale nawo mukafukufukuyu kapena mukhala ngati mmene alankhulira kunkuyu kuti andale asapezeke mu commission of inquiry yatsopano ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachilima ndi anthu ena 8 ine maganizo ine tu ndione kuti andale alowerere chifukwa achilima anali andale ana amuli aja onsaje ndi andale ambiri aja ena aja ndi sotukudziwa komano andale alowerere afufuze chifukwa ngati salowerere andale anafufuze sonenati ndi bungwe lanji andale ndi amene kuti afufuze tiziwe chione chenicheni kuti ndege inafa bwanji komanso kuti zili bwanji ine ndiwongwiza nazo kuti andale alowerere afufuze tiziwe chione chenicheni amalawi tayamikira tikumusenze dzina lija ine dzina langa ndi Ayami Milanzi ku area 23 Gologota kuno mukhale ndi usiku wabwino kupitirira kumva maganizo anzika kwa sawa ndithu 2014 kuti ticheke bwalo lino mwaswera bwanji madzulano bwino kaini sama bwanji andaswera tikudziweni kumene mwayimbira comment yanu ndiyotani akhale andale kapena andale asaoneke nawo mu commission yatsopano yochita inquiry nkhani imene ya ndege ine comment yanga ndionena kuti ingokasunga njira imodzi yopanga wesi ndalama ngati zaboma chifukwa taona pangapo makafufu wangapo ngakhale anthu akunja amene anali ngova ku Germany kumene kunapangidwa ndege zotsatira zake sizidasiyana ndi zimene zinatuluka kanena kuti inachitika mwangozi zimene zimakhalira ngozi ndiye apa tikanene kuti pangeso wina ine sindikupita nazo olo either kapena ngatanga pange andale asakhalemo ndi zoona chifukwa apa andale ali mbali zosiyana ndi ena akhoza kungopanga ndi mtima wa andale chifukwa tikatonisese zikuchitika chifukwa cha mtima wa andale osakhala kuti chifukwa kuti tipeze thandizo tikakhala kuti tikanakhala kuti tipeze thandizo ndi zinthu zambiri zimene tikhoza kuziyerekeza zimene zinachitika munkhani ena anafotokozapo ngati za yasowa ena otero plus amaji anapedwaso kumene anesi aja komano mpaka pano sizidaonekeza zochitika ndiye ndiona ngati kuti udale wambiri kuti inquiry imene ikapangidwa ilipasa mali zatsoyenerera sindikukhulupirira ndiona ngati ingokhala njira imodzi yonongera ndalama maganizo anga ndi amene wabwana sitikuyenera kuti zipitirire zimenezi tathokoza talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana bwana zikomo kupitirira kumva maganizo anzika aliyense ali ndi ufulu tayesani kuyimba ndithu amene muli maiko akunja tikuyankhani taona mukuguda kwambiri tiyankhapo mpano foni zakunja maswera bwanji maswera bwanji ndaswera mwaitsatira program taitolera ndithu apa pano program please muli ndi mphindi yanu kuti mpereke maganizo anu mukuona kuti zimene anena kunkuyuzi nzolakwika kuti anzathu andale asapezeke nawo mu inquiry imene yatsopano ya ndege inu muganiza kuti mukhale ndani ichitike motani mwachidule komano ndikuona ngati kuti iwo ngati kunkuyu ngati munthu mmodzi amene nthawi imene amapereka information amene anali nduna zofalitsa nkhani mzimuno mdziko komanso ngati munthu mmodzi amene amati mamvano zinthu zambiri zochitika za ngozi kwa iwo aja akanasankha kukhalapo chete yosankha wina chilichonse chifukwa ngati
akana kuti afuna apangeso afufuzeso iwo akanakhala chete chifukwa inquiry ina ijaso andale sanalimo ndeyi akulesa andale chifukwa chani ikumveka pansi mawu ano otsika help us ndeyi akulesa andale kuti asapezeke mu chifukwa chani okay iwowo ngati munthu mmodzi amene mwina mwake amapereka ma information kumayankhulira amene pajapa ndi akomanda aja akalaji ndikufera akanasankha kukhalapo chete osayankhulapo kena kaliwonse komano kuyankhulayankhulaku akupereka beka chithunzithunzi kenakake komwe sitingakambe panopa komano akanakhala munthu wina akanangosankha kukhala chete kuti asiye palamenti isankhe anthu apite kumene kuja akapange akambe kufufuza mina ninena muchito aliyese amene anapekera umboni poyamba kwenye apitesa akaperekeso umboni wakewo zinatikhala zinthu zabwinobwino ndikufufuza nthu bwinobwino nkuti zithe bwinobwino ngati akuzozitiwo ndi osalakwa sizikuakhuza palibe chifukwa chona kuti achinge kuti ayi andale asakhalemo ayika wotsanali pene pajapanali anthu andale nkuti amene anachitira ngozi kwasanaliso munthu andale amenenso nthawi kankayankhulawo nawo sanaliso andale chinacho sinkachirano pachinali cha ndale ndikuona ngati kuti akanangosankha kukhala chete kuti mwana Malawi amveno chilungamo chimodzi osati tiyambe kuyamba pano pa nkhani tiyambe pano pa debate tiyambe kumasusana kuti aya kunkuyankhaza kuti parliament kumasusa nkhani izizi ndikuona ngati pena pakesi sizabwino ayi kumangosankhabe kukhala chete kuti tione sogolo la nkhani tathokoza kwambiri Madera Kasungu mukhale ndi usiku wabwino